Ko Maisey Rika te tino whakaihuwaka i te pō whakamānawa kaiwaiata Māori o Aotearoa. E whā ngā tohu i riro i te korokoro tūī nei, arā, mō te kaiwaiata wahine takitahi o te tau, te waiata reo Māori o te tau me te kōpae waiata Māori i kaingākaunuitia ai e te marea i tēnei tau. Heoi, ko te tohu mō te kaitito waiata o te tau, tāna tino. Rawe rawa atu ki ahau tēnei taonga, te, te taonga kaitito waiata Māori, autaia, ā, i te mea ki ōku nei whakaaro, ko te kupu te mea nui, nē? Ki te kore te kupu, korekore rawa te waiata. Ē, koira te taonga i tino hiahiatia e au. Hei te tīmatanga o tērā marama, rere atu ai a Maisey Rika me tōna rōpū ki Ahitereiria me Amsterdam i Uropi ki te waiata i āna waiata pārekareka ki ngā iwi kāinga o ērā wāhi.